Ndiyazibulisela kubabukeli beMpuma Kapa TV nabaxhasi bamaqhawe ethu. Siyanamkela kwakhona kule nkqubo yethu ngoLwesithathu ntsimbi yesihlanu kuya kweyesithandathu. Amaqhawe ethu afuna to commemorate those events that are not known, to mention those unsung heroes of the struggle, as well as to do everything that is going to bring liberation heritage to the front. Today, we are hosting two individuals from Nelson Mandela University. Okokuqala ke noSisinande Azania Mpongoma, political activist, student, a political student, as well as a PASMA, Pan-Africanist Student Movement Association, chairperson NMU. Sis Kabulise ababukeli. Mandithathe lithuba ndizibulisele kuwe Mhlekazi, ndibulisele nakubaphulaphuli emakhaya. Igama lam nguNande Mpongoma, known as Azania, and I am the current reigning chairperson of PASMA, which is a Pan-Africanist Student Movement of Azania. So basically, we are a Pan-Africanist student, sazisa Gobo Africa, and I am also a political student at Nelson Mandela University. So you are not wrong when you say I am a political activist, actually. Oh, thank you. Enkosi ngonilungiselela. Uhamba ke nobut Simphiwe Msiza, a BC activist, Black consciousness, historian, heritage practitioner as well. Currently doing his master's on heritage with UCT. Puti, Ndiyabulisa nami babukeli basekhaya. Ndiyavuya ukufumana lithuba kumaqhawe ethu foundation. Today ndize apha ndizoba inxalenye necolleague yami sincokole ngeveki ebaluleke kakhulu, iveki enento kwenza nobomi bukaSteve Biko nembali okanye umzila oshileyo apha eNelson Mandela ongekabonakali. So silapha ke uzokwenza loo nto leyo. As ba ke ndisazisiwe ndinguSimphiwe, sisuka kwicala lase-NMMU, ndikwa-honorary candidate yase-NMMU ngenxa yendima endidlale kakhulu ekuqalisweni kwe-lecture kaSteve Biko ngo-2011. Kulo nyaka kupheleyo bendiye ndafumana iwonga kwakhona eyunivesithi. Siyaqhubeka kulo nyaka. Kulo nyaka sihamba nePASMA ke ngoku ukulungiselela i-lecture le izawuba khona. I-program lesiyiphetheyo bathi xa bebiza i-preparatory program, build-up program to a Biko lecture. Enkosi kakhulu. Thank you very much. He's already done what we call ugabule izigcawu. Kule nto benza ndibuza yona umbuzo wami olandelayo. Kantshoni nizothini apha namhlanje ke? Okay, sizokwazisa abaphulaphuli about the heritage that we actually do have in PE. So basically, as a PASMA, Tina, we joined hands with the university as a student movement in order to bring political education as well as the historical context of izinto, the heritage that we have here in PE. Yaziwe ifikeleleke kumntu wonke, ifikeleleke nakuzistudents and umzekelo nakuzistudents ezingasukiyo apha eGqeberha, so that they know about Gqeberha. So one of the heritage that we have is the heritage of Biko, because as you know that he ubomi bakhe in a way baphelela apha eGqeberha on the 11th. So hence we're having a lecture on the 12th about him and a build up of iveki besinayo on his life and ijourney yakhe apha eGqeberha. Okay. Enkosi bawo. Isikakhulu inyani le ndayithethayo because into ethe yabaluleka kulo nyaka ku-CANRAD, which means the Center for Advancement of Non-Racialism and Democracy, ebisoloko ihamba noBiko kokoko NMMU, ibiyazibuza kakhulu uba ngenxaxheba yolutsha eyunivesithi kule migushuzo izanywayo yokwenza igama likaBiko libaluleke nemfundiso ngayo. So ukutsiba kwePASMA nokuzibonisa nayo ba ngokwenene injongo zayo zifana kanye nezi zokukhunjulwa kukaBiko nerole ayidlalileyo.
Ilento ke nangoku kuye kwaphuma ke ngoku into ukuthi ba noma kubekho nje ii-programs noba zimbini noba zintathu apha ii-students zase-university zizawufikelelwa khona. And ke khange kubekho ke omnye umbutho oyithandayo kakhulu le subject ngaphandle kwePASMA. uPASMA yayibeka phambili uba izayikhokela le ndima. Then ngoku kwaphuma ke kwezo programs zizo ezi siza apho uzothetha ngazo ke ngoku today. Phofu ke nokubaluleka kweveki le because iveki yalapha eBhayi inento kwenza nokukhumbula usuku lokuqala ubikwafakwa ngayo khona kwindawo apho wathosharishwa khona kuthiwa yiSanlam kwakunge-6 kaSeptemba kwade koma ngosuku athi wasweleka ngalo which is nge-12 wayehambe ngezolo phofu kwalapha eGqeberha. So but apha eGqeberha akukho ziseko nakweliphini icala zibonakalisayo uba ukuthi lo bikho umkhulu kangaka kwilizwe lonke nantsi le mbali yakhe apha eBhayi akukho tu nento zenzekayo. So lelo phulo ke namhlanje into yoba siyokugxinisa loo nto uba xa uthetha nge-Black Consciousness Week uthetha ngeBhayi, uthetha ngeGqeberha. So sizokwenza loo nto namhlanje. Yabona ke kukho abantu abangena thamsanqa that are not so fortunate like Azania that they know what Biko or Stephen Bantu Biko was all about. Khawubathi nje vandla umzuzwana nje why this Biko week? Who was this Biko? Where did it start from? Yeah, you know uBiko ngumuntu ongasoba aphinda alibaleke. Kamba nisakhumbula namazwi kaMandela ngenye imini eqala ukumenywa uba makathethe kule lecture kokuqala. Washiya amazwi esithi may we never cease celebrating his life. You know nomuntu ofana nam ndathi lotyhilo lokulo minyaka kwango-2006 ngoko andikukhumbula ngowuphi unyaka noba kekho phakathi endingazange ndimkhumbule. uBiko yinkokheli eyathi yanesiphiwo nengqondo sokwakha sibumbe isixhobo sokuba umuntu omnyama angazisindisa njani kwingcinezelo ekhoyo ngelo xesha eyayize apha engqondweni. Ubuchule be-apartheid babunzima kakhulu babulapha engqondweni and abantu abamnyama babeyamkele indlela yokubana umlungu ngekhala kuba emhlophe umkhulu okanye ungaphaya and then umuntu omnyama ngekhala kuba emnyama uphantsi. But imessage ye-Black Consciousness eyaza noBiko yayikhupha loo nto phofu yayingeyomfundiso kuphela even kubantu abamnyama yaba imfundiso ekhulula kwabona abantu abamhlophe because as uThabo Mbeki besandoyibeka recently esithi ubungozi be-apartheid zange buncikive only abantu abamnyama kuba mabakhululeke uthi buye bubonakale nangoku abantu sekuthiwa bebesenkululekeni abantu abamhlophe yabonzakalisa kwabona. So imessage of Black Consciousness yayiloo nto injalo yayi-pro-black but not anti-white. Yayisi-statement ababesisebenzisa ngoko because zonke izixhobo zomuntu omhlophe zazijolise kumuntu omnyama uba makazamkela imeko yakhe azibone uba akayindawo. So imessage ke ngokaBiko yayize kanye kuloo nto leyo yobakhulula even kwimeko babekuyo bengenamali. uBiko wayesithi you are powerful, uyinto yonke kuloo meko kuyo. That's why yathi abantu abamnyama boyifumana abantu bebephila nge-70s ke phaa eli bangakuxelela bakuthi bazibona bekhululeke everywhere nabelungu kamba in such a way imessage kaBiko yabadenta kakhulu in such a way bam-identifya ba lo mntu ngoyena ingozi makafunyanwe. Wafunyanwa ke ngo-1977 kwalapha eRhini kule ndawo ngokuthiwa nguMakhanda nge-18 zika-August. Zangayekwa noyekwa wazolaliswa walala ngezolo wazotshajwa ke ngokapha eBhayi kwisele kwakuthiwa yiWoma esizawuya kuso naso very soon esibalulekileyo ukuze ke ngoku kuzofika ngeli xesha lokubana because I think yaba ziintsuku eziyi-20 ephaa eWoma bemzama umthosharisa angade aphendule baqonda ukuthi bazamthatha kuba mse-Sanlam Building apha ii-headquarters azikhona. Okay. Yes. Ngiyazivela ke Bukeli uzilanda imbali kaSteve Biko, Stephen Bantu Biko owathi wawela kulo mhlaba kaMandela uBhaxa. Loo nto bese sincokole ke ongenayo ngokuphosiwe. Masiphinde sibuyele ke Mntakamsizi kulaa ndima buyisaqhebezela usishiye usithi
wathathwa wayofakwa eSanlam. Kwenzeka ntoni ke eSanlam? Yeah, njengoba bendisitsho ke msasazi ba ukusiwa kwakhe Sanlam ekubeni ba wayegciniwe ngokwasehoma esilini. Kuthiwa akaparticipate ngegama lesingesi, akathatha inxaxheba because leke bembuza ubekho ukuthi wayengaphenduli into. So wasiwa ke ngeSanlam building. iSanlam building kulapha i-headquarters of i-security branch zase-Eastern Cape zamapolisa zazihleli khona. And umsebenzi wazo pha wawumnye kuphela, ukujongana nawo onke lamalungu epolitiki ahamba phambili ayingozi, so that azawenza lento azawenza wona. Ngenyanga ezilithoba phambi kokuba ubiko bamsekwa lapha ezantsi, babesandobulawa iqhawe elaziwayo kuthiwa nguGeorge Botha, tishara wasePeterson High, ekuthiwa waziwisa kwiziteza pha wasweleka. So iSanlam building ebirespectwe ngaloo nto ke pha. Uba ungene pha kamba nabantu abaye bangena pha kula minyaka eminintsi bebeyazi uba heyi bangangabuyi. So ke ngoku yayilaa nto ke ngoku nangexesha bethatha ubiko pha ezantsi babeyazi uba bazawukwenza izinto zimbini, bazayifumana le nto bayifunayo okanye bazamenza loo nto. Ngenxa ke ubugorha kuba bukabikho nangenxa wayemele into yakhe, wafana nje ndidla ngothi naxa ndiyizoba laa nto ndicinga uba umntu wayengenayo ipicture xa kuthethwa ngoYesu eGetsemane phambi basweleke, yaba njalo iSanlam building kubikho, yaba yiGetsemane kubantu abamnyama. Ngoba kwakulapho kuza pruve khona uba le nto wayemele yona yenyani. Cinga amazwi wakhe naye wayethetha esithi kubhetere ndifele i-idea enophila kunoba ndifele i-idea enofa. Kwabakho kanye kuloo ndawo eSanlam building. Yes, ubomi bakhe baphelela phaya ngamanye amazwi. Yes. Ke ngoku, that was in 1977. What is happening in 2023, Nandi? Of course, that's a relevant question because abantu abango Steve Biko, abafana nje no Steve Biko, amaqhawe afana no Steve Biko, they've paved the way, and ngokuthi xa ndithetha about we're standing in the shoulders of the great. So ngabo abantu that have allowed us to be able to have a voice as young people, to be active and say ba these are things that we do not want, okanye mhlambi who are still suffering under systems ezithile. But they have enabled us, zikhona izinto ezi positive that we can count, that they've enabled us in fact to be able to blend in, singene kundawo that we are not allowed to be in, as much as systematically zisekhona izinto. But on activism yakhe, Steve Biko, he is someone that stood for abantu abamnyama to be self-reliant and self-determined. Bakwazi ukuzimela and actually create their own livelihood. So that's something that as IPASMA we also stand for, that people, young people, black people, all people that live in South Africa should have a self-determination. Babenako ukuzakhela their own future, and that's the thing that we've gotten from the likes of Steve Biko. How are you going to be starting that? How Give am I us the starting? detail. Give us the detail of the Steve Biko week. How are you going to be? Okay, so basically on the Steve Biko week, first of all, on the 6th of September, which is the day that he was taken to the Woma police station, we will be there to see the condition that he was living in, and in a way, hopefully that will revive the spirit of activism even in us as young people. And then from that, as Tatumsis has already ekhankanyile phambili ba, as well as the Sanlam building has some relevance to it on journey yakhe, we will also go there to see uba wayephila kwimeko ezinjani napha, and is his heritage still being held. And then after that, we will be going to Peterson High School, where George Botha was a teacher at. Okay. So kukulandela umzila amaqhawe ethu ayewuhambile ngaphambili. And also, we will have youth engagement then on the 8th and bring it back to abantu abatsha to engage about what does it all mean for us. What is the context that we can use it in 2023? As our fights, what is the significance to us now?
So basically is what will be happening at Nelson Mandela University, led by the students. Very, very pregnant program and very, very impactful. From there, Bounces. Yes, from there, I think ukubalulekile it was that ukuthi the program is a preparatory program, an awareness creation program for the participation of the student community of the Nelson Mandela University to the lecture of PICO, which is going to be on the 12th of September. Yes. It's actually an annual lecture. Hence I said that ukuthi CANRAD, which is the Center for African kade iqhuba iminyaka ne-AZAPO, made it a point this year ukuthi they are investing to the young people of the university. And one of the reasons, even of the tour, I will be the tour guide, even on the tour itself, because it's actually to make it a point that is it's preparation, preparatory, that is young people will be participating. As Africa even saying there to me that even the youth conversation itself, it's not just a youth conversation of the knowing or on the books, but it will be actually to reflect in all the venues they are going to go to, what probably have they learned? What is how the heritage of Tibiko is kept relatively to other heritages. So that is exactly like that, because in reality nami ndiyafuna udlula but kubuhlungu emveni kweminyaka emingaka nami ndichaza ngohlobo lento andikeva nto uba urhulumente walapha apha kule ndawo sihlala kuyo ba unento ayenzileyo ukugcina amaziko okanye iindawo zenkumbulo ezinobiko phakathi. Nanso a biggest challenge, and I think ekuhambeni kwabexesha bazaba naloo nto le experience bayibone ba hayi yeah iseyinkumbulo nje but akho nto yenziweyo ngaloo nto, kodwa ke akuzoyekwa kuzawuthethwa because kaloku inkulu laa nto yenzekayo kunale incinci singekayiboni yenziweyo ngolaa hlobo. No, this is a very, very, very good program that you are bringing up, and what we like as it is that it's not only focusing on Biko, because we also want to mention the unsung heroes like George Koch that suffered in the midst. We want to mention mostly people that are never mentioned in this heritage, liberation heritage. Thank you very much for that. And now you've mentioned it, that it's how you want to do it, and it's what is going to be happening, and who is your target. And this is coming, it's an annual lecture. And this year you're targeting the youth in particular. In your analysis, and I'm happy that I have a young person with me, what is the current challenge that you experience as a young person, political activist, happening in the youth? What is it that you think you need to give advice to others? Why Nandi, you are in this space? Viewers, have you heard them explaining their program? You heard their engagement. We are sitting here today able to talk because there's freedom of speech because of those that have fallen before. Unande left us earlier with a program or some message to the youth to say, why are you politically involved? You could have been on something somewhere. But why you chose, and what can you advise the kids why they should be conscientized? Okay. No, it's important that we have a political context of what is happening because, as I said before, we have to determine our lives. We have to be self-determined and how we live a livelihood in general. But I joined e-politics because I was concerned about the state that our people live in. There are various things that we can talk about. We can talk about poverty. We can talk about the resources that
they have access to. Also, things that do affect the youth even, if we're talking drugs and we're talking alcohol, unemployment, issues of unemployment. We have to be in a state where we are conscious enough to prepare for our future. And so hence I joined ePolitics. But it is important that youth is involved because we are the inhabitants of the future. So we need to start familiarizing ourselves with izinto that are happening around us. And I was quite lucky that I met abantu abanje Tatu Msizi because he gives me context historically and I can always relate it to now with the struggles that we have. Next year, we're going to 2024 and we will be voting pana. E-political education, ibaluleke ngento yokubana ngoku xa sisithi siyochonga iinkokheli zethu okanye siyokhetha iinkokheli zethu sikhetha abantu abanjani ngabantu abazosimela nabamele izikhalo zethu, hence ke ngokulutsha kufuneke lube cognizant of what is happening around us. Hence I got into politics because I am quite passionate about our people nokuba singabantu abamnyama siphila ubomi oburayithi na that is sustainable to us. Oh, beautiful. Well said. Thank you very much. I wish I could clap hands. Unfortunately, we don't have the audience to do that. And uyakanganya, the role that you're playing. Yeah. Can you elaborate? Yes. No, ndiyambulela ngohlobo athetha ngalo. Even noPhasma ndiyambulela. Because actually nangona ibiza injongo zikaConrad zokufikelela mpela kulutsha. Nam ndancedakala kwinto ukuba kumbone into ukuthi ba man singabanye sibadala ngoku and le nto umane uthetha ngobiko but akuna interpretations ekayo kubantu abatsha it's sad. So when we started to engage in Phasma, really Phasma got on board right in the beginning. I'll tell you two things when I think ukuthi Phasma nabanye abantu abatsha could really must grab ubiko like never before. Okokuqala uqaqamba kobiko kwipolitics zakhe zokuqala, I mean kwi-leadership style saqala uqaqambe ebheke kwi-conference ye-university zonke yayibanjwe eRhodes ngo-1967 apho kwakukhona emveni koko kwalo conference kwavela iSASO wayengupresident wayo uqala ngo-1957. Okwesibini ubiko ngokubanjwa kwakhe nokusweleka kwakhe olusuku usweleke na-29 years ndidla ngotsho ebantwini usweleke semtsha. Lo biko singabona ngolo hlobo but wayesemtsha. So to me laa nto ibonisa into ukuthi ba no abantu abatsha must still continue and dedicate themselves and ndifilisha into ukuthi ba ikwangabo abanothetha ngobiko bhetere because wayemtsha ukusweleka kwakhe, wayemtsha ukuqaqamba kwakhe and wayeseyunivesithi ipolitics zakhe zibonakale, I mean i-leadership yakhe ibonakale eyunivesithi. So mna ndifuna ukutsho kubo nangona ndinayo iplatform kubo ndithi kuwe chairperson le bhayitini ithatheni and ithatheni yabo i-universities nee-stakeholders ezininzi but phaa ngabantu abatsha phaa ezitudent ngolo hlobo. So yinto ke endinoyipasa kuye mna kuba yena besithi ubona into but to me practically ndibona loo nto. So the university is a fertile ground to impart this knowledge. Yes. That is decolonized, that is very much related to what you were raising earlier on, that you must be passionate about the people. Cool. Thank you very much. And now, amongst the problems that we're sitting with community in terms of practically engaging, what form of interactions do you have with youth? Okay, we have a youth organization that we work with. So right now, they are called IPICO. Right now, they are working on actually ukungenisa abantwana from grade 12 to university. So what we want to do is to cultivate a spirit of education because we cannot liberate ourselves if we do not know. Kunyanzelekile ubana sifundile, and mhlambi will get to a point where our education even in itself, that it is a cause that is worth fighting, that our education will be decolonized.
it is an education ezosifundisa ngamaqhawe wethu so that we know who we are and sees it is ignited in us that we are great and therefore sihamba kulo mzila ndingatsho. But basically we do have umbutho wabantu abatsha that are working to make sure that abantu abanye abatsha that are in communities have resources nabo as well. But I mean it's a big struggle that ingaphelelanga kuthi as just umbutho, that every young person ekufuneke azidine ngayo ahluphe ngayo in the context that they are in, wherever they are at. Ukubana there is a concept ekuthiwa kuba I am my sister's keeper kanye I am my brother's keeper. Yes, Uba the next person or lapha ecambi kwakho we practice ubuntu uba uright, are they taken care of? And that is Africanism. That's the spirit that we want to cultivate. Africanism, sihoyane, and these struggles is there to sizilwe in unity. Nanda, I hear everything that you are saying. As I'm listening, I'm quite very impressed and highly motivated with what you are raising. But something at the back of my mind keeps on knocking that as much as you've mentioned that there is high rate of unemployment and Yes. but the concern that I'm always worried about is the pandemic of substance abuse in youth and drugs. And in what Osimpiwe was raising earlier on, that Ubiko would say we need to be liberated mentally than to the struggle that is there now. People want quick fixes and long-term wise. And what can you say to the youth? I'm sorry to put you on the spot. You are young as well. You are going to be looked at as if you are a nerd, but you have gone up to be a chairperson or NMU, and I'm going to PASMA. Maybe I'll be seeing you as a SRC chairperson next time. Hopefully. I'm putting on, it's a heritage month, it's a Biko month, and I'm so excited to have a young person. I think she's the first young person in our program. Namhlanje ke we're having Ubut Simpiwe Msizi, osuka NMU, a student, a BC activist, as well as a master's student on heritage. Uhamba kunye no Azania, intombi Angeba okanye Jolakazi. Jolakazi, umthwakazi, intombi umthwakazi, isiXhosa. Azoncokola kunye nathi malunga ne-BC week ebiqale nge-6 September, ezawuthi ibe nezigaba ozichazile ke nizazibonela nani. Ekugqibeleni kwethu uthetha, you were speaking about the challenges faced by youth. Yes. And you are a youth. Oh. And njengoba uyi-youth nje, what is your daily experience? Why when are you not IPAR, if I may? How did you manage? Because these challenges, you made them. Yeah. Okay. No, truth is, ukuba, maybe I would say that I am lucky, okanye zinceba zikamdali, but truth is, abantu abamnyama face a lot of things ezibangela ukubana bebe phansi kwencindezelo. As Ubhuti Msizi has said before, uba uBiko was fighting against ukucinezeleka kwengqondo. So zisekhona ii-traces zezo zinto yokuba we are still a bit impoverished. Yes. So we do not have the same resources that our white counterpart has umzekelo. We do have the education that our government gives, but abanye abantu come from poor backgrounds. So I want to say that its starting ground is not the same. We cannot really blame them, but everyone has a responsibility to take care of themselves. So that is what I would preach to the youth, that you need to start being sustainable in yourself so that we can be sustainable even in our community. Because truth is, it drugs ziyasichitha as abantu abatsha,
and we are going to be future leaders, what are we going to preserve for even the future, for our future or generations that will be coming after us? Issues of unemployment also are a factor, because abantu abatsha have nothing to do. Siyadwala esithubeni, we have nothing to do. So ingase mhlambi that we engage in programs ezizosibangela ukubana sibe active in building a community yethu. Xa bendithetha kuqala, I talked about ukubaluleka kwe-education umzekelo. In South Africa we are blessed with land, Eastern Cape in particular, nomhlaba ochumileyo, but we are not taught how to plant umzekelo. Asazi into kodwa sihlele apha sinomhlaba. So if we can have those programs ezibandakanya wonke umntu ekukwazini ukusustaina yena siqu sakhe, asustain community, asustain even the land that we live on. Wow. So it starts with you. Yes, of and course. then it spreads to others. Yeah, and then it impacts the whole land. Yeah. Thank you. But the strong mind is the key. Yes. Thanks. Hey, Dagamsis, Putin, you must be dealing with this thing. I see in No, yazi no siyanqenelana. Yazi into endibulalayo even uPhazima yelapha no-chairperson. One of the first programs we engaged when we met this year was what is called the consciousness program. My relationship with Phazima, right from the beginning when we met, we identified this gap of the consciousness. Even the bigger worry, the consciousness part, was how the young people, just on the political spectrum across, Yes. how they seem to miss the consciousness level of why do they join politics, for example, or why do they belong in political parties. There is a disjuncture between them. Nokuthi ba, what do the children? So kubo only kupela hype pa. You know, there is no link between kumntana befunda isikolo, which is university naxemkileyo. Idabi labafundi ayisolo lakhe. But which was not in the case of the SASO student program. There was no community, even program, political program. It was the SASO, which went outside and ended up kubako lento by BPC, Black People's Convention. Yes. It was a program by the Ubiko himself also he had community projects. Wayengaphila esenza food gardening apha esenza ngolo hlobo. So, and that was caused by being students being conscious. So I know that, for example, Phazima knows that on the table, even after this program on this September, and we must revisit the consciousness part of a program. Phazima must be seen as spearheading that. Exactly on that is what it is with a black child that is going on with the mind. Masibayeka babulala ilizwe bajonga bayalibulala. Kodwa ke makube khapho linqandwa khona. And it always to me shows that ukuthi amaxesha amaninzi ibalulutsha olunqandayo. Go-80s ngulutsha qolenza izinto ezi. Go-70s lulutsha olenza izinto. Go-60s lulutsha. Akufa abantu badala kakhulu, but abantu abakhulu bayathatha basegqibeleni bamotsha. So really to really it's very important that I can say kum as a person, but it's very important that ukuthi any political activist eseyikhulile must be happy to see young people taking the bait and lead it and addressing these problems by themselves. And hopefully bangene kurhulumente, because I think one of the biggest problems today in all the efforts that have been done by the black people out there, this is what I say, urhulumente ingathi uyakholwa i-disorganizing yabantu abamnyama, and urhulumente ingathi uyakholwa ukungaphuhlisi into ukuthi abantu abamnyama bamanyane. So aba bantu batsha, I still feel that ukuthi ngabo endiqonda ukuthi bangancedisa abantu bethu bakuthi bamanyane and then ba-addresse le challenge today. But uba bazawuthi bona bengabantu abatsha bajonge kurhulumente, yingxaki leyo. Besandibona namaphephandaba izolo ebesithi urhulumente ukuthi uyashokoxeka ngemali kwelinye iphepha elikhulu kuthiwa into ayenzileyo uthe makumiswe even uqesho
ndazibuza umbuzo ndihliphe endlini ndathi hey man, kukho abantu abaninzi abafunde eyunivesithi ebefune bekhutshwe eyunivesithi ngaphandle bofuna imisebenzi. Imagine uthi makumiwe ngengqesho. Ezinye izinto zona ndizivile ezokuba bangasetyenziswa imali naphaa, but kule yokuba makufrizwe ii-jobs ndaqonda uba heyi ingathi to me ndibone ulutsha phaa kulaa problem. Laa ukuthi heyi young people are gonna be flooded ngolo hlobo. You've unpacked everything that you are all about. Now, can you give the viewers a completeness program that you're going to be doing and appeal to them to come support your program? So as I mentioned before, that we will be having the Biko Trail, and that one is not open to everyone. It will be open to the students of the university, unfortunately, because of the logistics. But we hope that in the future, even working with the municipality, that we can accommodate more people and we can reach even the community, the general people. We will also be having youth engagements in the university, and everyone is open to come and join us. So that is Oshukuka izinto ezibalulekileyo kuthi and uphold values leaders that came before us. And then the other one would be the Biko lecture that my colleague will azangena banzi kuyo. But in my closing remarks, into balulekileyo is to have Black Pride. In Black Pride, then you become conscious of your surroundings and izinto that affect us, the struggles that we have as Black people, and even isithunzi sethu in upholding isidima sethu zabantu abamnyama, because we are not subhuman. We were taught to believe that we are subhuman, but we are not. Kubalulekile that even in this month of heritage simane sizikhumbuze ba singobani na, and zindoni izinto esibambelela kuzo that are of value to us, to celebrate those things and to create more. We need to be in a stage of innovating and recreating and reimagining what Africa is to us. Umhlaba wethu uminisha ndoni kuthi, abantu bethu baminisha ndoni kuthi, i-values zethu, values of Ubuntu, values such as Black consciousness, what does it mean to us? And we need to preserve ezo zinto. Oh, ndazi noba usenayo into othetha namntakamsisi. Hayi uyigqibile mna yonto. The only thing into abantu enza bakhuthaza ngayo was that ukuthi ngalamazwi bendikwa ndawabeka ecaleni. Kubantu baseNelson Mandela imbali enkulu lento. Imbali enkulu gqithi. Ndikhumbula amaJuda kwistory sokuthiwa uYesu ngowapha, nanamhlanje kusathethwa loo nto, abantu basayovizithela into zeGetsemane, iJordani. I mean, these are things that happen here in our town. It should be encouraging all of us to really know about this thing in our own area. Biko sites. Qhubeka ntoni ngazo? Theni zingabheki phezulu? These programs are really going to conscientize that, including actually ndiyabacela nabantu abakwaziyo bakwazi uya kwi-lecture eyaba nge-12 sikaSeptember 5:30 e-auditorium. Ndicela baphinde bajonge kakhulu kumakhasi eyunivesithi nakumakhasi enxibelelwano eyunivesithi ukuthi xa kukhutshwa iposter phaa iyaba ngubani izipika, ngobani bayawuphendula. But into endizawuyitsho apha, abantu abatsha kulo nyaka bazabe nabo be-involved bekhona. So ndiphakamisa abantu, ndithi kwiimeko zonke ezikhoyo eMzantsi Afrika nentoni, khumbula ukuthi kukho abantu abazinikezelayo ngenxa yale nkululeko, and ndicela sibalandeleni sibajonge ngolo hlobo. Enkosi, ndiyabulela. You mentioned something that this is going to be close to students because of resources. Any social media platform that you're going to be live maybe on this? Or is it going to be even in that space closed? No, we can make it possible on the PASMA page. You can tune into PASMA. It's PASMA at Nelson Mandela University, or rather PASMA Mike Kashimba branch, and we will be broadcasting live. PASMA? Mike Kashimba branch. Yes. Yes, and we will broadcast what is happening and the tour in general, and we can even post it on the page of the university. That is from the PASMA University sites mentioned. It's Mike Kashimba branch.
uyayicula yena mna ndizayithetha. I'll live with Mike. That's where you're going to be seen, so that we spread Yeah, the participation. And the lecture, is it also going to be on the social media platforms? Yes, it is Conrad Center for the Advancement of Non-Racialism and Democracy. Yasoloku kumakhasi wabo and naku-YouTube. Ndiyakhumbula kulo nyaka kupheleyo nayo zonke iziteyitshiswa naku-YouTube ngoku, so abantu mabajonge uzayifumana phaa upapasho layo luqhubeka phaa ngolo hlobo. Ndiyafuna ukuthi umsasazi wami, because le nto ibalulekile, yazi uba abantu bamanxibelelwano even bebenolandela ibiko trail le iza kwenzeka, bingalithuba kubantu abangaphandle ukubana bakwazi ukulandela laa nto. Asizostopa kodwa sizawuzama ukuncokola namanye amasebe la onxibelelana naye ayakwazi abanye ukusikhangela uba abanawukwazi ukulithatha uhambo oluyana live njalo njalo ngolo hlobo. Yenye ye-opportunity lona kubantu jikelele abanoyifumana bengakhange baye phaa ngolo hlobo. Nkosi. Thank you very much, and thanks for taking this time to come and talk to us about Liberation Heritage, specifically on Steve Biko Trail in the Nelson Mandela. It started from the 6th of September. Yes, to the 12th. Till the 12th. Yeah. And it's going to be celebrated continuously until these sites Yes. are erected and recognized and given the status of national heritage, even international status, because he died for us. Thank you very much, and keep on the good work that you are doing. Amaqhawe to appreciate the work that you are doing in the Liberation Front, and it's what we have, it's what we own. Igama lam ndinguyongamela wakwaManene. Egameni lamaqhawe neMpuma Kapa TV siyabulela ngenkxaso yenu ngawo onke amaxesha xa sisenza le nkqubo ye-Liberation Heritage, and we welcome all the advice that you give as well as the topics that you bring forward. Amaqhawe ethu ayabulela iMpuma Kapa TV, siyayibulela ngenkxaso yayo kuba ba bengekho ngesingasaphefumli. Enkosi kakhulu ke babukeli, enkosi kakhulu kubaxhasi, enkosi kakhulu kwiPASMA and the Nelson Mandela University. Mntakamsizi Mphongoma, enkosi kakhulu. Thank you. Nkosi kakhulu. That's right.